rame sudah pas gitu mun kita orang Islam ini paling rame bulan puasa itu sudah Ustaz lah. Orang berjualan payung. Ya Allah. Orang berjualan tuh kayak apa aja, payung bulan puasa itu saking Allah Ta'ala menyebarkan rahmatnya di bulan Ramadan. Itu rahmat Allah luar biasa diturunkan di bulan. Nah di bulan Sya'ban ini sering kita lupakan. Padahal bulan Sya'ban ini Bapak Ibu rahimakumullah adalah bulannya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Karena di bulan Sya'ban turun perintah salawat. Turun perintah salawat. Kita disuruh Allah Ta'ala untuk selalu memperbanyak salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa ayatnya? Kata Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Jar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, sesungguhnya aku, jar Allah Ta'ala, dan seluruh malaikatku yusalluna 'alan nabi. Yusallu itu kalau orang di dari pesantren belajar fi'il mudhari. Fi'il mudhari itu artinya tufidud dawam. Guru saya rajin tahu benar Den. Maksudnya apa? Senantiasa bertarus-tarusan. Jadi Allah Ta'ala dan seluruh malaikatnya senantiasa terus-terusan kada pernah berhenti. Yusalluna 'alan nabi, bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah Allah dengan malaikatnya saja terus-terusan bersolawat. Kenapa kita sebagai umat Nabi jarang bersolawat? Nah itu yang sering kita lupakan tuh. Kita padahal umatnya baginda Rasul, umat yang mengharap syafaatnya baginda Rasul. Makanya kan sering dikatakan tuh, kita itu rasanya kalau mengharap ibadah kita rasa-rasanya awam masuk surga. Rasa-rasanya apa yang paling kita harapkan adalah syafaatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana cara kita mendapat syafaat Nabi? Salah satunya yaitu sering-sering bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena kata para ulama, Bapak Ibu rahimakumullah, salawat ini satu-satunya amalan yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pian mun salat nih, salat kita nih salat ada sedikit kena penyakit hati. Contoh aja misalnya sum'ah. Apa tuh sum'ah? Sum'ah itu ketujuh minta dangari orang. Bila orang kada mendangari ampihnya bacaan. Misalnya nih ulun bacaan, pian kadang mendangarinya guring, mulik ulun, sum'ah atau ulun lebar. Tapi kada dapong kalau mengguring nih lah. Soalnya mau pian guring bujuran mulik ulun. Nah itu ibadah salat. Nah ibadah salat kita seandainya kena penyakit hati, salat kita bagus sudah di segi ilmu fikih. Salatnya bagus, bacaan bagus, rasanya pasti diterima sudah. Tapi karena kena penyakit hati, maka salat kita itu bakal tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal sedikit aja kan nanya. Padahal sedikit aja kan nanya. Kada ikhlas misalnya. Contoh, pian kada ikhlas. Contoh kita nih kada ikhlas. Kita di rumah sembahyangnya kayak apa, bandingkan lawan di hadapan orang banyak. Salat kita nih di rumah bandingkan dengan salat kita di hadapan orang banyak. Kalau kita salat di hadapan orang banyak bagus benar salatnya, di rumah laju benar sembahyangnya. Di hadapan orang banyak baju luar biasa bagusnya, baju hanyar bahkan dipakai, berminyak harum. Di rumah bakaus kutangnya sembahyang. Contoh nih misalnya, contoh, nah itu salah satu tanda-tanda, bukan udah menyambat kada ikhlas, kada tanda-tanda
orang tersebut sholatnya masih minta lihat lawan manusia, masih minta lihat lawan makhluk. Artinya apa? Kada ikhlas. Itu maka bila orang yang seperti itu pasti ibadahnya kada diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Karena menduakan itu. Jar Nabi, yang aku takutkan itu bukan syirik nang ikam menyembah batung, nang ikam menyembah apapun, nang menyembah selain Allah, itu bukan itu. Yang aku takutkan itu, kata baginda Rasul, syirik yang tersembunyi jauh di dalam lubuk hati seorang manusia. Apa itu? Itu tadi, masih menduakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bujur aja kita sholat menghadap Allah, sholat kita menyembah Allah, tapi kita masih mengharap, masih melihat pandangan makhluk selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang ibadahnya seperti itu, jar Allah ta'ala nanti di akhirat tuh kena kiau orang nang ikam sumbahyang karena inya tuh, nah suruh akan datangi, aku kadang nerima sumbahyang ikam minta lawan inya aja sana. Bahasa kita tuh kayak itu. Allah ta'ala kawalah kita, kada mungkin, karena orang tersebut kada ada bisi daya upaya juga. Nah sedangkan kita hanya mengharap ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu di segi ibadah. Banyak ibadah-ibadah yang lain. Misalnya kita bersedekah nih, sedekah. Ada juga pian orang sedekah itu ada ikhlas. Ada orang bersedekah itu kada ikhlas. Nyumbang 1.000 minta sambatakan lawan kaum. Nyumbang 1.000 minta sambatakan lawan kaum umum makan kena Jumat lah jar. Apa aja kaum ulun menyumbang 1.000. Pahalanya gasan seluruh muslimin muslimat seluruh dunia. Bingung malaikat menghitung. Membaginya bingung malaikat. Padahal 1.000 aja minta sambatakan. Bila kada disambatakan ampihnya menyumbang. Bila kada disambat nih. Nah itu termasuk tanda-tanda orang yang sedekahnya juga masih mengharap penglihatan manusia. Artinya masih terhijab antara dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kada diterima juga sedekahnya. Umrah kah atau haji sama, banyak juga orang seperti itu, masih tertipu lawan pandangan manusia. Pokoknya bila tertinggal titel haji itu sarik bener ya. Orang yang menulis atau mengiong ngaran sidin, ngaran biasa aja, bujur ya bang, kada beadab sebenarnya tah, cuma kada ingat menulis titel haji itu deh. Sarik bener, aku tuh larang bener aja betul haji tuh lah kan jar. Larang bener, aku uyuh bener. Nah gara-gara tertinggal haji aja. Ayo ya. Padahal Nabi Muhammad toh berkali-kali sini berhaji, berapa kali sini haji adalah Haji Muhammad. Kira-kira adalah Haji Muhammad Nabi itu. Kadang-kadang artinya itu titel aja, jangan sampai tertipu lawan yang tersebut itu. Jadi ibadah-ibadah yang selain sholawat itu masih antara apakah diterima Allah atau kada, itu nanti di hari kiamat kelak, di hari penghitungan amal. Tapi kalau kita sering bersalawat kepada baginda Rasul, itu menurut para ulama ijma' sudah pasti diterima. Hatta orang yang bersalawat tadi masih riya, masih sum'ah, masih apapun, kena penyakit hati nih, kita nih bersalawat nama Nabi masih hendak minta lihat orang, ya tuh pasti diterima Allah Ta'ala aja. Saking luar biasanya salawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita nih bagus-bagusan suara, gasan bersolawat, pasti diterima Allah. Apalagi yang kita bujur-bujur solawatnya kepada Nabi tanpa ada kena penyakit hati, apalagi itu pasti diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Bebinian baca solawat biar dalam keadaan junub boleh aja, boleh aja, dan diterima juga. Makanya itu solawat itu ibadah yang paling luar biasa, amalan yang paling luar biasa sudah. Nah di bulan Sya'ban ini, bulan turunnya sholawat, hendaknya kita isi bulan Sya'ban ini dengan memperbanyak sholawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Supaya apa? Supaya kita bertemu dengan bulan Ramadan
Ramadan itu karena kita ibadahnya bisa istiqamah. Ya kadang mohon maaf, kadang kita ketika bulan Ramadannya aja yang rajin ibadah. Kadang. Tapi bagus ya, Bang, bulan Ramadan rajin ibadah, kada bulan Ramadan kada rajin. Paling kada setahun sekali aja orang tuh Islam ulang. Hah? Mohon maaf kadang nih kita bulan Ramadan tuh Quran pokoknya mencari nang hanyar Bang Quran. Gasan membaca pokoknya sehari sejus. Kawas sehari sejus. Pokoknya aku target sehari sejus ya. Sampai 30 hari puasanya 30 juz. Habis bulan puasa hari raya jangan ada terjapil lagi Qurannya. Ada dibacanya lagi kata urusan dah. Barang bulan puasa aku jar bagus ya Bang, itu cuma itu ngarannya ibadahnya kada istiqomah. Kita itu ibadah itu biar sedikit tapi terus-terusan, itu bujur-bujur ibadah, itu bujur-bujur amaliyah. Jadi kalau kita bulan puasa ibadah kita seitu, mudah-mudahan sehabis bulan puasa kita terus menerus ibadah seperti itu. Bila baca Al-Quran kita sehari sejuz, mudah-mudahan di luar puasa kita bisa membaca Al-Quran 1 juz sehari. Nah itu yang bujur-bujur orang yang kada tertipu dengan bulannya saja. Bila kita ibadah mengharap Allah subhanahu wa ta'ala, kapanpun di bulan apapun kita terus menerus ibadah kita rajin. Kalau puasa itu memang wajib sudah, kada dah puasa itu. Tapi ibadah-ibadah nang lain, ibaratnya kita tadarus malam, habis tarawih kan tadarus biasanya tuh rame. Mudah-mudahan Jepang ada di sariki urang. Kadang sariki urang bemek nyaring tuh. Cuma kita tuh bila tadarus malam tuh dilihati juga pulang waktunya sampai jam 12 masih ya tadarus naik keluar, tak dihamput orang. Artinya ya sama-sama lah, bagus-bagus lah. Apalagi mau tadarusnya nang kayak kambing tagapit di lawang suara misalnya, masih aja lagi tadarus pakai mic keluar, dan itu luput juga aja orang Banjar, luput juga. Artinya kita kalau hendak tadarus ya bagus-bagus saya dulu, suara bagus, kalau hendak mic keluar itu bacaan bagus supaya orang itu kada terganggu. Aman suara kita kada baik sudah, bacaan kada baik sampai jam 12 mengaji misalnya, ya tai orang sarik. Nah, itu pulang jadi dosa, pulang lawan kita karena mengganggu orang, jadi dosa. Jadi bukannya jadi pahala kita ibadah itu, tapi menjadi dosa. Nah walhasil Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan kita bisa selalu istiqomah untuk selalu ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Terutama mudah-mudahan kita bisa terus-menerus mengisi bulan Ramadan dengan ibadah dan tidak ada dengan maksiat. Amin ya rabbal alamin. Demikian sedikit saja yang dapat ulun sampaikan. Salah khilaf mohon ampun dan maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarithal arda wa man 'alayha wa anta khairul warisin. Allahumma taqabbal wa awsil wahdi wa balligh thawaba ma qara'nahu min al-Qur'anil 'azim. Ma halalnahu min qawli la ilaha illallah wa ma sabbahnahu min qawli subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Wa sallallahu wa sallamnahu ala nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ghairi dhalika min anwa'il khairat fi hadzal baitil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan minka nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dhalika wa nuhdiha ila hadrati sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwahi abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin sallallahu wa sallamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Amin. ثم إلى أرواح جميع الصحابة والكرامة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والسادة الصوفية والمحققين أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم يا رب العالمين. ثم ثواب مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك خصوصا إلى
عبدتك المرحومة نورمالية بنت سفيان ساتنا بنت ديمين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهما أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهما أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهما اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل الجنة مثواهم ومأواهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم أنزل الرحمة والشفاعة والنعمة على جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولا تهين اللهم في غفلة ولا تأخذ على كره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور برحمتك يا عزيز يا غفور يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا مولانا يا مجيب يا حاضر لا يكيد وصلنا يا الله إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah pada malam hari ini kita selesai sudah acara